buktinna? Engka wettu Nabitta. Iyaro Nabitta karena rumahnya sempit dan berada di pinggiran Masjid Nabawi. Jaji, okko moto'i Nabitta temi ko tengnga benni, naparionroangngi ero enre wae temena ro. Dia memiliki sebuah tempat. Mungkin kita anggap itu sebagai kendi. Nah, makkedanna supaya leppang. Jaji, ero Nabitta lekke massempajang subuh, nallupaiwi ero mala ero denre onrong temena untuk nabbeang. Sehingga tamai pembantunna itella Ummu Aiman. Ero wettunna tama pembantunna, massala malebbiku, kade napaccingiwi kamara'na bolana Nabitta. Mattengngangngi mappepaccing madekko. Naruntu meni ero kandi-kandie. Nakkedai, imonri tu urusakku sibawa Nabitta, pura pi matu lawinnu nappa ka mellau paramisi, maka lawinnu waeta. Langsung natongai. Nainungngi, massala malebbiku engka hadir. Nabitta purai massempajang subuh monri maccara-maccarama, tappa maringerrai makkeda Muhammad, wallupai mabbeang inangngero air kencingku di kamar. Maka masekai Nabitta rewe naruntu Ummu Aiman, makkeda Ummu Aiman, abbeangngi tu aga-agakku tunangngi, sideppena nonrong-nonrongngi. Makkeda Ummu Aiman, agaro surona Allah Ta'ala, nakkeda engka wae kutunangngi. Makkeda Ummu Aiman, iyanaro melo kudappi surona Allah Ta'ala. Liwe dekka tunangngero, jaji, pura lo jarejjo. Apa yang terjadi? Ero Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbikkeng, sumpung lolo malebbikkeng, siaji selleng malebbikkeng engkae hadir. Wabil khusus alena tomalebbitta Bapak Bupati, dalam hal ini diwakili oleh Bapak Asisten. Alena tomalebbitta Bapak Camat, Ibu Lurah, dan unsur pemerintahan. Wabil khusus lao ri sininna alena tomatoakku, para anre gurutta, sulessurekku para ustaz-ustaz, begitupun dengan ustazah-ustazah. Nasaba sitongeng-tongenna iyae, maladdekka tukku bulu ri engkaku melo mabbicara ri laleng maneng masselleng malebbikku engkae hadir. Nekia rennunna alena tomatoa malebbitta Bapak Haji Ruslan, Bung Haji menghubungi saya, maka sudah kewajiban saya ketika engka marennu, ibali toi nasaba rennu masselleng malebbikku engkae hadir. Alhamdulillah, nasaba pammase panajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nato pada engka sipulung maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakkae. De lainna rikkattai sangadinna pada maeloki mattamba barakka. Manginring pammase, anrengnge topa maddarari ininnawa. Rigo engkana sitinaja engka laloki pallebui ateka'e ri lalenna atitta. Tungke-tungke deceng enrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole. Sitinaja pada engka laloki mannia makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi mitu Puang pattai. "Wa ridhaka matlubi," enrengnge rilota tomi kuburennu. Mammuare nasaba sumange'na deppu-deppungetta ri lalenna iyaro wettu masselleng malebbiku engka hadir. Naengka mainge tau pusata. Naengka mattuju laleng kallolo campengngata. Natabbukka paruppusenna anak dara campeddata. Natala lamana jandae. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat enrengnge topa pappasalama lempu masse ripatarakka ri sisi alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae ripancaji akkacuereng lempu ri seseta. Riko engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng, iyanaritu asalamakengnge ri lino makkutopa asalamakengnge ri ahera, insya Allah. Makkedai adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'na, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Majeppu de' nakipancajiko tu Muhammad, sangadinna engkako mancaji pammase lao ri lebo'na sininna alangnge. Jaji, iyatu ahadderekenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tania bawang mancaji pammase lao ri sesena idi umma sellengnge, tania bawang mancaji pammase lao ri sesena idi sininna rupa tauwe, nekia ahadderekenna, ancajingenna, ajajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkaitu mancaji pammase lao ri lebo'na sininna alangnge masselleng malebbiku engkae hadir. Anre gurutta paritu Haji Mangkoso. Aga naseng anre gurutta? Ketika beliau mencoba untuk menafsirkan kalimat rahmatan dalam ayat ini, makkeda gurutta, iyaro itellae rahmatan makkebettuangngi pammase. Dalam ayat ini, kata rahmatan mengacu kepada tiga makna. Aga naseng gurutta, yang pertama, rahmatan artinya alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammase. Yang kedua, rahmatan artinya iyaro risalah agama iya engkae nabawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu agama asellengengnge masselleng malebbiku engkae, agama pammase. Yang ketiga, rahmatan maknanya, makkeda iyaro laleng iya engkae napaturungekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu laleng muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu laleng pammase, sehingga makkeda gurutta, makkebettuangngi makkeda, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Najalloi makkeda iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammase, nakokkoki pammase masselleng malebbiku engkae hadir. Yarega nako makkeda pammasenai pammasewe masselleng malebbiku engkae hadir. Aga buktinna? Ibu? Ibu? Kita tacakkaru dulu. Pak? Aga buktinna, Bapak? Aga buktinna? Engka wettu Nabitta. Iyaro Nabitta, karena rumahnya sempit dan berada di pinggiran Masjid Nabawi. Jaji, okko moto'i Nabitta temi ko tengah benni, naparionroangngi iyaro enre wae tenenaro. Dia memiliki sebuah tempat. Mungkin kita anggap itu sebagai kendi. Ya, makkamanne supaya lebar. Jaji, iyaro Nabitta lokka massempajang subuh, nallupaiwi iyaro mala iyaro denre onrong temena untuk nabbeang. Sehingga tamai pembantunna itella Ummu Aiman. Ero wettunna tama pembantunna masselleng malebbiku engkae hadir, napaccingiwi kamara'na bolana Nabitta. Mattengngangngi mappepaccing madekko. Naruntu mena iyaro kandi-kandie, nakkadai, "Imonri tu urusak sibawa Nabitta, pura tu matu lawinnu, nappa ka mellau paramisi, maka lawinnu weta." Langsung natongai. Nainungi, "Assalamualaikum, ke hadir." Nabitta pura massempajang subuh monri maccarama-carama, tappa maringerrai makkeda Muhammad, "Wallupai mabbiangi nangero air kencingku di Ka'bah." Maka maseka Nabitta rewa naruntu Ummu Aiman, makkeda Ummu Aiman, "Abbeangi tu aga kutunangi, sidappena ruatinrongi." Makkeda Ummu Aiman, "Aga surona Allah Ta'ala, nakkeda engka wai kutunangi." Makkeda Ummu Aiman, "Iyanaro melo kudappi surona Allah Ta'ala. Liwa dekka tunangero, jadi udah lo jarajjo." Apa yang terjadi? Ero, begitu lucunya hal ini dalam pandangan Rasulullah, sehingga dia menjadi tersenyum sampai kelihatan giginya. Aga naseng Nabitta napodangngi Ummu Aiman, "Ummu Aiman, sebunga purana minung iko agaga, de nakenna ko peddi wetta ganggu ko mati." Coba ni gari. Saya bayangkan kira-kira. Mabela mobil liwa disengi. Tapi katanya Ummu Aiman, dia tidak pernah meminum air seenak itu. Jadi, alena lagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barakka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada tahera. Engka sahabat e, pura nabekam Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Abbeangi kudare, lawi makkacukku-cukku." Aga napogau, nainungi iyaro denre bekas darana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka sahabat mattengngangngi majjenne Nabitta, wellaui mala bekas majjenne'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napancaji barakka lao ri alena Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, memang benar bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sosok manusia yang luar biasa. Agi-agi ko alena Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka manengngi naturungi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nassabari. Iyatu idi rupa tauwe, okko naturungiki barakka, naturungiki pammase, aga pegau? Jawabannya adalah kita akan mensyukuri rahmat Allah yang diturunkan kepada kita. Engka mupa gaga pammase masselleng malebbiku hadir lebih besar daripada kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini. Makanya, iyatu lagi ko engka anatta jaji, appota jaji, riota. Padahal iya anatta appota belum tentu dia akan memberikan kita kebaikan di kemudian hari. Bisa saja kalau dia tumbuh akan menjadi kecelakaan bagi kita masalah di dunia. Tapi ale malebbina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan, pasti dia akan memberikan keberkahan masalah malaikat hadir. Bagaimana kita tidak bersyukur? Makanya, engka ki sipulung maddeppungeng makkokkoe, de'gaga alasanna sangadinna nomoro siddi, engka ki pada tasukkurukiwi kelahiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, bersyukur ki di. Bapak, pada kamu bersyukuruki ya pancajinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah alasan kita kenapa kita melakukan maulid. Makanya masalah malebbiku hadir. Dalam bersyukur itu, engka tellu aga-aga. Engka tau sukkuru nasaba atinna. Maga tau sukkuru nasaba atinna? Engka tu napaddibola ri lalenna atinna sipa caddio-rio, kegembiraan. Maka barang siapa yang bersyukur atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia akan senantiasa menetapkan di dalam hatinya kegembiraan. Makanya makkokkoe masennang maneng pappeneddingnge ko nadapi lo molo to ri mario pappeneddingnge. Nasaba male sukkuruki nasaba atitta rio engkana engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijajiang masselleng malebbiku hadir. Syukur yang kedua, kita syukur dengan ucapan. Aga napegau? Kalimat alhamdulillahi rabbil alamin senantiasa berkumandang di dalam lisan kita sebagai tanda syukur kita ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur yang ketiga, masalah malebbiku hadir, iyanaritu syukur dengan perbuatan. Iyanae melo leppakatajang, Nasaba iyaro tomatoatta riolo, okko narapi uleng maulid, mengadakan acara maulid seperti ini. Kenapa? Karena itu adalah bagian daripada bukti tanda bahwa mereka bersyukur secara perbuatan masalah malakutungkai. Napakanessai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala, ri engkana ijajiangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekko batena. Jaji ero tomatoatta, Pak, natarongki sennu-sennungeng. Aja itella sennu-sennungeng. Iyanae engka lo tettetto, engka tellona, engka pattodona, engka soppona. Apakah ini muncul begitu saja? Tidak. Ini adalah merupakan bahasa simbolis alam yang mengandung pesan-pesan moral kepada kita semua. Jadi, de'pa nabbicara paccaramae, engka memang napaseng pura nataro ri sesena tomatoatta, okko sininna iya gangetta le, okko mauli tauwe massella malakkutung jahannam. Magi nengka tello, makkedai bicaranna, pallebui ateka'mu pada allebunna telloe. Magi tello, matane lemo Cina, matane tannike, matane apel, nasaba iyaro telloe, iyaro sikanangeng ipasianre sibawa sokkoe. Jadi wedding mato lemo Cina, tapi de'na sikanangeng ipasianre sibawa telloe, anu, sokkoe. Jadi pallebui ateka'mu, itu adalah simbol telur. Pakanjaki toddo'mu, aja tella toddo umma selleng malebbiku kade. Toddo tellesse sengkeru tellara, aga ero teppe umma selleng malebbiku kade. Makanya ero denre tellola toddo'mu, nasaba magi bettuanna pakanjaki lale toddo'mu, pakanjaki pappijeppumu umma selleng malebbiku kade. Makanya itu tauwe, okkoloi mammaulu, nalolongi barakka'na maulu ri makanja ateka'na itu tauwe, mallebu ateka'na. Makanja toddo'na itu tauwe, makanja teppe'na massella malebbiku kade. Kenre monro pasilennerenna iyaro ateka'e sibawa toddo'e, okkoi bura lokae. Magi bura lokae massella malebbiku kade lettu makkokkoe, de'pa nengka uruntu bura loka majjekko massella malebbiku kade. Bettuanna ada, tatto batakko ni lempue. Ampe patetto tu bura lokae. Tatto batakki ri lempue massella malebbiku kade, ibersi kellingi nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, isanre indo ambo temmapasilaingeng. Jadi, bura ini adalah merupakan simbol kejujuran, lempu, dua miliara sappo. Iyanaritu unganna panasae lempu, belo-belona kanukkue iyanaritu paccing massella malebbiku kade. Makanya, okko meloki riangke mancaji tau, ripajatta rupa tau, paddibolana dua sipa, lempu sibawa paccing massella malebbiku kade. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicaranya bura lokaero. Jadi, okko parilate mammau insyaallah matti boleh ri sesena tella sipalempureng massella malebbiku kade. Itellai lempu tellu lawan. Lempu ati, lempu bicara, lempu pangkaukeng. Nasaba magai, atto atiemi lete mancaji werekkada ri cappa lilla, ipasilennereng nasaba pangkaukeng, iyanahe mancaji pappejeppu tellu temmallaiseng massella malebbiku kade. Pappejeppu tellu temmallaiseng, Bu, de namungkin ipapole narekko de igaga pappejeppu dua temmassarang. Kegae pappejeppu dua temmassarang, atemmassarangenna atae na Puang massella malebbiku kade. Makanya, iyanahe dua temmallaiseng, dua temmassarang ri tellue temmallaiseng, ipake ri laleng sempajang, makkedai ri sesena anre gurutta aja mbo mubuat takabbere, narekko de'na makanja assisumpungemmu sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya pembuat takabbere, narekko mupeneddingi engka kotu mennang sibawa Puang Allah Ta'ala, aja iyanahe itella dua temmassarang massella malebbiku engkae. Kega monro pake-pakena tellue temmallaiseng, tellue temmallaiseng massella malebbiku engkae. Ipake ri laleng sempajang, nasaba mage atitta ipake marengngerang. Timutta ipake mabbaca-baca, mabbaca Quran, anrengnge watakkaleta ipake mappangkaukeng massella malebbiku engkae. Aga ro sempajangnge? Eppa kedo-kedona. Aga kedo-kedona? Alifue tettong, hae roko, mime sujud, mime sujud dalam tudang. Ahmad, niga ero Ahmad? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ana Ahmad, Ahmadun bila mim. Naiya Ahmad de'gaga mimna, okko Ahmad yallegga mimna masselle malebbiku kade mancajiwi Ahad. Ahad itu niga? Sipa ada sewwanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pasilaingengngi Ahmad siba Ahad? Pasilaingengngi nasaba engka mimna. Mimna ri laleng sempajang iyanaritu sipa'na sujue. Sipa'na sujue iyanaritu pappejeppu ata tongeng-tongengnge masselle malebbiku kade hadir. Jadi, upanna-upanna engka tau, tori natampa garo alena, nasengngi alena umma'na Muhammad, na de' nassempajang, majeppu iyatu tauwe napapeddai tajenna Muhammad ri alena. Nasaba magi, de' napapolei Ahmad ri lalenna atuo-tuongenna umma selleng malebbiku engkae hadir. Jaji, okkoe bawanni rukun temmassarang tellu temmallaiseng ri saliweng sempajang, iyana luar biasa. Mitaka jolo wettu, Bapak. 18 menit. Iyaro anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Ini cerita saya ceritakan, saya dengar langsung oleh kualena anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Abdurrahim Arsyad Pare. Waktu kami kuliah S2. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wettunna lao magguria sibawa Kahar Muzakkar, ternyata kedua orang tokoh ini dikepung di tengah hutan. Wettunna ikeppung, umma selleng malebbiku engkae hadir. Laitembaki Pak Kahar, sebbo-sebbo iye juga dena marigaga watakkalewe. Tapi itosi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya senjata iya riokeng degaga maddeppo. Semua senjata yang diacungkan kepada dia tidak ada yang mau meletus. Makkeda anre, makkeda Pak Kahar, tabe Pung. Matanre-tanre seddi paketa, Pung. Makkedai anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, de Kahar, pada-pada membo mupakeni. Iko Kahar, aga mupake? Makkedai Kahar Muzakkar, teppe, Pung. Aga tosi ditapake, Pung? Makkedai gurutta, teppe mato iya. Makkeda gurutta Abdurrahman, "Pekko batemu iko Kahar pallawai teppe'mu?" Makkeda Pak Kahar, "Iyaro ya Pung, pura wajeppui memettoni, toddo tallesse." Makkeda, "Iyaro iya rupa tengka, Puang Allah Ta'ala pancaji. Na iyaro senjatae rupa tau pancajiwi. De namungkin iyaro anu napancaji rupa tauwe weddingngi nasolangi anu napancaji Puang Allah Ta'ala." Oh, pantasan wettunna tembaki, masola bammi, jadi pede na marigaga watakkalewe, natena palawi teppe. Makkeda tosi Pak Kahar, pekko tosi carata idi Pung palawi teppetta. Aga naseng ri gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, Kahar. Iyaro iyana. Kega-kega ka monro, kega-kega ka lao, terus sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Narekko sibawaki Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding sewa-sewa maccinakenki. Oh, makanya, agi-agi ajokkangi pattemba, de'gaga melo maddeppo. Nasaba magi, ternyata teppe'na anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle sampai pada pappejeppu dua temmassarang, umma selleng malebbiku engkae. Okkoyaro maddibola ri sesetae, de'na gaga tassalang ri seseta. Nasaba magi, terima kasihki engka Puang Allah Ta'ala jampangiki. Melo lesse atie, melo lesse niae, engkasi Puang Allah Ta'ala jampangiki. Nasabari orang yang berpegang teguh pada dua temmassarang, tellu temmallaiseng, maka dia akan menjadi orang yang memiliki karakter suci dan jujur di dalam hidupnya. Umma selleng malebbiku engkae hadir. Jaji, pura lokkenangngi bicaranna. Engka sitella lisu. Iyaro lisue, lisu itu kan artinya bekal yang dibawa pulang. Pertanyaannya, mau ki pulang ke mana? Meloki rewe lokena. Jawabannya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Polekkoki Puang Allah Ta'ala, ipalembeki ri lebo'na iye lino, umma selleng malebbiku, jadi puang cinampe'ni. Okko narapi passukenna umurutta, namo maga jagota, namo maga accata, namo maga cantikta, namo maga sogita, umma selleng malebbiku, jadi narekko narapi passukenna umurutta, iya jam, iya menne, iya detik, pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro makkeda anre gurutta, rigo engkana iwereng mopo tuo-tuomu ri lebo'na linoe, passadia laloi bokong temmawalimmu, mupake lisu, rewe' pemeng ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko puraki mammaulu, Bapak Ibu, engka bokong iayakki, aga asenna, sokko. Magi nengka sokko, matania nanre, iyaro nanre masija mawari. Sokkoe de'na masija mawari. Makanya itu adalah simbol bokong temmawari. Aga bokong temmawari? Amala-amala madeceng mumasselleng malakkukkung kale. Makanya hadir di sini ada hikmah yang kita bawa petik pulang sebagai bekal mumasselleng malakkukkung kale. Leponriagi ero sokkoe. Okkoi itellae sebuah wadah lisu. Massagi enneng, masselleng malakkukkung kale, tapi okko ita degaga massagi tellu. Magi nengka massagi enneng, nasaba enneng rukkunna teppe'e masselleng malakkukkung kale. Sehingga iyanaro denre bicara-bicara nareakki tau riolota mancaji sennu-sennungeng sebagai simbol makkeda engkaki sukkuru lao ri sesena ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ako mittaka mabbicara ru aseng mukki. Insyaallah, apa mengerti na tu makkeda makkode nero. Selanjutnya, masalah malakikung ke hadir. Mengapa kita merayakan Maulid? Engka iyaro Nabitta wettunna mallekkadapureng lokko ri sesena Madinah, dari Mekkah menuju Madinah. Iyaro wettunna Nabitta melo makkacukku, maka Abu Bakar, sahabat Nabi, menemukan sebuah gua yang disebut dengan Gua Thur. Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Eh, surona Allah Ta'ala, kubanni ro makkacukku. Nasaba engka kapere lellukki." Makkeda Nabitta, "Iya, namarina tellona ko makkacukku." Tamai pangulutta Nabi Muhammad sibawa pangulutta Abu Bakar. Kamanamo, tappa engka jenge-jenge masserang masselleng malakikku kehani. Datanglah orang kafir mencari. Lettu e koro denre yolona ero uwae, naruntu'i jenge-jenge masserang. Engka to saung jarangkang. Makkedai lapong tau massappa, tau lapong tau kafir, de na mungkin engka tau ilaleng. Bennengngi engka tau ilaleng, masolang iya jarangkangnge, anringngi de nassera jenge-jenge. Padahal engka Nabitta pole laleng sibawa pangulutta Abu Bakar. Jadi makkedai pangulutta Abu Bakar, "Idi na jolo istirahat surona Allah Ta'ala, nasaba macingka melo banget. Idi na jolo, purapi matu idi nappa iya." Jadi wettunna istirahat Nabitta, napalimuni ulunna okko ri sesena topanna pangulutta Abu Bakar. Sementara satu ke kirinya pangulutta Abu Bakar. Engka goro-goro, nasaba wettunna melo matinro Nabitta, natutu manengngi goro pangulutta Abu Bakar. Tapi engka goro koro nallupai tutu ceddi. Magi nengka matinro ni Nabitta tappa engka ula celleng. Engka ula celleng, Pak. Jadi, ero pangulutta Abu Bakar khawatir dengan keselamatan Rasulullah. Iya rajena siwali, de naliburi Nabitta, nakka ero rajena nappa natutukang koro tujunna goroe. Akhirnya apa yang terjadi? Dipatuklah dia oleh ular itu. Napitta ular. Naparreng pangulutta Abu Bakar peddina, sampai mikki wae matanna parreng peddina. Tappa ero matae ko pilina Nabitta, kenallingai Nabitta. Makkedai Nabitta, "Magi Abu Bakar, musessaki diale, lao lari sibawa iya?" Makkeda, "De, surona Allah Ta'ala, magi pole muterri?" Nakkeda, "Mapeddi laddeka." "Magi ka mapeddiko?" Nakkeda, "Engka nangi ko ciddi goro, wallupai tutui. Wettutta matinro engka maneng ula celleng. Utaro ajeku sarekkuammengngi de nassulle pemula. Makkukkoe engka lelo pemula siladde to ajeku surona Allah Ta'ala." Motoi surona Allah Ta'ala makkeda, "Allekkani ajemu kutu goro." Nalleggai collong ulai. Makkeda Nabitta, "He ula, aga tosi nengka assabareng namupittoi ajena sahabat Abu Bakar?" Makkedai lapong ula, nasaba Nabitta itu semua keistimewaan Nabi ada pada dia. Termasuk Nabi mampu berbicara dengan hewan-hewan seperti keistimewaannya Nabi Sulaiman. Maka tosi nengka mupitto ajena sahabatku. Makkedai lapong ula, surona Allah Ta'ala, Iyaro iya sibawa Abu Bakar de'gaga urusakku. Nakia wettukku melo celle, lao tunui gorokku, takuna Puang surona Allah Ta'ala mappettu taunna aku. Nasaba engkana wengkalinga adanna Puang Allah Ta'ala makkeda nigi-nigi tangngai tappana tau ripojikku Muhammad. Rigau engkana tangnga nasaba tangnga pappoji. Majeppu, cukuplah bagiku untuk menggelarkan dia tikar menuju surga. Semenjak saya dengar kalimat itu, surona Allah Ta'ala, mengelloka ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi iya tenale taro-tarona ria narekko puraki tau tangnga. Ilahi. Ternyata mudah dari itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Okko makkitu pole tangnga madeceng-deceng. Puaskanlah hatimu, puaskan kerinduanmu dengan menatap wajah saya." Natangnga madeceng-deceng, pura natangnga melo permisi ni lapong ula makkeda, "Melona massima surona Allah Ta'ala." Mate. Tekkoni Abu Bakar, makkeda Nabitta, "Magani ajemu?" Kenna pada liwa peddina surona Allah Ta'ala. Pura yaleng ajena, mabbaca-baca Nabitta, pura mabbaca-baca nammicci kabel, nappa nasappuru-sappuru langsung paja. Ceni'na manaero, napatterru haddesae makkeda aga nabaca Nabitta napake makkappi. Saro lopponi idi, nasaba mage, nasaba weddinni narekko engka to napitto ula, engka napabburana, napabburungekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa artinya? Ulae lagi olokolo masalah malebbi kungkade. Maruddani mappoji lo ri sesena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas, bagaimana dengan kita yang menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adakah terbetik cinta dan kerinduan di dalam hati kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Engka moga pappoji, engka moga paruddani ri lalenna atitta lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Ukasa. Jadi, engkani Nabitta melo massempajang tu. Kasiagani sahabat e celleng, makkeda Nabitta, "Suroanna Abu Bakar tu poleka mancaji imang nasaba de'na laulai." Mattengngani pangulutta Abu Bakar imang, engkani Nabitta iranreng, massu pole ri Quran. Melo issoro pangulutta Abu Bakar, makkoni Nabitta makkeda aja. Jaji ero Nabitta massempajangngi okko sideppena pangulutta Abu Bakar. Pura massempajang, iranrengngi Nabitta menre ri yase'na mimbara'e masselleng malebbiku engkana. Wettunna iranreng menre ri yase'na mimbara'e, engka manenni sahaba'e cukup riga engkana berada dalam keadaan hati yang sangat sedih. Makkeda Nabitta, purana mabbere selleng, purana mabbaca-baca Quran, makkeda Nabitta, "Eh, sininna sahabatku, majeppu pura urasengngi aleku makkeda de'na Nabitta lao rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Makkukkue, sebelum nala Puang Allah Ta'ala taro-tarona, engka gamma pole ri sesemu sahabatku, pura ko bawang, namelo ko makkabala, akkabala memang na yessoe. Makkeda sahabat, "De'gaga surona Allah Ta'ala, de'gaga tau pura tago bawang." Tiba-tiba mette siti sahabat e tellau Ukasa, "Iya surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai, "Magi Ukasa, aga pura ugaukko?" Makkedai, "Eh, surona Allah Ta'ala, engka nengka wettu ri lalenna ammusurengnge, rigo engkana takkeppikengngi cambu'ta. Ternyata iyaro cambu'e nakennaka surona Allah Ta'ala. Makkukkue meloka makkabala." Makkeda mani sahabat e, "Kurang ajar apa gaya Ukasa. Engkani Nabitta malasa, melo mopi makkabala cambu Nabitta." Nabi meminta cambu. "Ali, Umar, ambilkan saya cambu." Engkani pangulutta Sayyidina Ali bawangngi cambu, keng. Alai Ukasa. Nakatenni cambu e Ukasa massala malebbiku kade. Sitola-tola sahabat e. "Eh, Ukasa, aja na Nabitta mucambu, iya ko mucambu." Makkeda Nabitta e, "Isu maneng no. Iya, iya urusannya antara iya sibawa Ukasa. De nawedding iko turu campur. Biarkan Ukasa melampiaskan apa yang menjadi tagihannya kepadaku." Jadi, maddeppeni Ukasa. Makkedai Nabitta, makkedai Ukasa, "Eh, surona Allah Ta'ala, wettukku tacambu, takkai, wettukku nakenna itu cambutta dewa bajaju. Sehingga ero campuq nakenna wettakku. Jaji ero Nabitta, nakkatoi kasi wajunna, sampai kita wettanna masselleng malebbiku jadi. Semua yang hadir menahan napas, engka tongeng tau, engka tongeng tau liweq jang. Melo icammu Nabitta, maddeppe Ukasa masselleng malebbiku engka hadir. Wettunna macawe ko Nabitta, napalennai cambu'na Ukasa okko sideppena Nabitta. Nainappa makkalukku ko ri yolona Nabitta, aga napegau? Nakaddauwi surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Napasittempele iya piringnge sibawa wettanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa tuli terri, makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, taddampengika. De' sibawanna engka kacampuka. Nakia maraddeki upoji, eh, surona Allah Ta'ala. Makkukkue, meloka kasippong. Eh, surona Allah Ta'ala, meloka. Ri gangkanna de'pa tasalaika, meloka pasigesse uliku sibawa ulita, surona Allah Ta'ala. Nasaba matu biasa ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de' nawissengngi. Makkeda wedding mopi kiha sibawa. Maka manangisi la Ukasa. Pada saat itu Nabi kemudian menepuk-nepuk bahu Ukasa, membalai rambutnya, aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Man ahabbani, nigi-nigi mappoji lao ri iyya, kana ma'iya fil jannah." Majeppu sibawaka tu matu ri lalenna suruga. Ini adalah sesuatu yang luar biasa, masalah Nabi itu tadi. Akkokka ri lalenna kita pappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sudah memberikan kita jaminan bahwa kita akan bersama dengan beliau nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoni carana iya, je tau madosa ka? Apakah itu juga berlaku kepadaku? Saya banyak melakukan kedurhakaan. Apakah dengan rasa cinta dan rindu kepada Rasulullah itu akan membawaku ke dalam surga? Pangulutta Nabi Musa, engka ciddi tau liwe' dosana, mate, riabbeang ri onrong roppoe masselleng malebbiku engka hadir. Makkeda pangulutta Nabi Musa, taroni ria makkumeng tau iko tau madosa, tau madoraka. Diga jampangi, diga murusu ero mayana. Yabbeanni, tiba-tiba engka Puang Allah Ta'ala massada Musa. Magi nengka mita atakku le pakkuaro? Makkeda pangulutta Nabi Musa, Puang, iya atammu memang tapi tau madoraka, mega rasana degaga decenna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala makkeda Musa, iyamitu misseng mita mata. Nakia de' nengka misseng makkeda iyatu lao tau tongeng tau madoraka. Nakia narekko naukkai kitab Taurat, nalolongengngi asenna Ahmad ri lalenna kitab Taurat, engka tu sitinaja nabau-nabau iyaro denre asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabau-nabau asenna Nabitta ri gangkanna maruddani onrong mappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad. Nasaba paruddaninna, pappojinna lao ri sesena Nabi Muhammad, nasabari waddampengi manengngi sininna dosana 30 taung. Jadi, masselleng malebbiku engka hadir, jangankan umat Nabi Muhammad, umatna lagi Nabi Musa, mappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad yaddampengi dosana, apalagi idi umatna ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko mappojiki lao ri sesena Nabitta, maruddaniki lao ri sesena Nabitta, insya Allah kana ma'iya fil jannah. Sibawaki matu Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya terakhir, masselleng malebbiku engka hadir. Aga tanranna mappojiki? Tanranna mappojiki iyanaritu engka laloki sitinaja ipegai mabbaca salawa'e lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Tanda cinta adalah ketika kita senang menyebut-nyebut nama sang kekasih. Narekko engka tau mappoji ri siddi tau, majeppu iyatu tau napojie, maladde napoji narekko nateppu-teppui asenna. Maka kalau kita mencintai Rasulullah, maka wujudkanlah cinta kita dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegaena salawat kaminang makessing, masselleng malebbiku engka hadir, sininna salawat makessing maneng. Yang penting meloki maponco, meloki malampe. Yang penting di hatita salawat itu dilantunkan sebagai bentuk rasa rindu dan kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka anak kita ada di tengah-tengah kita. Wettunna 6 ulenna umuru'na, engka tuo ko yase'na matanna. Sampai kemudian 9 bulan naiklah daging itu majjari-jari. Dibawa ke dokter anak, apa katanya dokter anak? Biar mi dulu, cukup 2 tahun baru dioperasi. Upodangngi benengku makkeda, aga le urangengngi? Maka pasti nigi-nigi pole ri seseta napi lao anak-anak. Lepa iyaro denre ro okko matanna nasaba bacaan salawat, masselleng malebbiku engka hadir. Jadi ala iya ri alena ri, narekko narapi ri Puang Allah Ta'ala, nalepa iya mappanamecca salawat nawerruangngi pammasena Puang Allah Ta'ala. 2 minggu masselleng malebbiku engkae, mabiccu ero joge, marakko, nainappa taddenne, de'gaga bekasna masselleng malebbiku engkae. Barakka'na salawat. Tidak lama setelah itu, beberapa tahun umurnya anak saya, tiba-tiba istri saya kena kecelakaan. Naleppoi pammotoro, mittama bola naleppoi pammotoro. Iyaro sikangkakinna motoroe, Pak, tama kui, tembus. Ini kaki bukan cuma patah, tetapi remuk ini tulang, masalah malebbiku engkae hadir. Aga naseng dottoro, de'gaga lalenna, Pak. Iya, iya, mati, tarik boro, tarik boro. Pokoknya semuanya serba dipasangi baru. Tapi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massempajang istikharah ka beberapa kali. Saya dengan om mertua saya, pamannya istri saya. Sampai kemudian kita mengambil tindakan. Apa keputusan? Tidak usah dilakukan operasi tulang. Cukup perbaiki lukanya saja. Setelah keluar rumah sakit, apa diobatkan ini? Bersalawat dikasih bacani, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tabbekka pitu iwerrunna masselleng malebbiku engkae. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam 7 bulan dia kembali berjalan seperti sedia kala. Tidak ada tanda-tanda bahwa dia adalah orang yang pernah kena kecelakaan. Itu biasa, yang luar biasa, masselleng malebbiku engkae hadir. As-Suyuti meriwayatkan, engka siddi tau ri lalenna tassesso siwennie 1500 salawat. Ini yang luar biasa. Tiba-tiba suatu malam, engka Nabitta muncul di dalam mimpinya. Talle Nabitta di dalam mimpinya, makkedai Nabitta, napodangngi lapong tau ahli salawat e, "Engka tu timummu tuli mupake massalawa. Alengnga itu timummu tu laowi." Makkeda lapongnge, lapong passalawa e, "Eh, surona Allah Ta'ala, masiri ka aku ye timukku tabau. Okko meloke baui ke timukku tabau." Maka pada saat itu Rasulullah mencium pipinya orang itu, masselleng malebbiku engkae hadir. Apa yang terjadi? Dia terjaga. Dia melihat kilatan cahaya yang sangat terang di dalam kamarnya. Dan kemudian dia mencium harum wangian yang sangat semerbak sekali. Sampai kemudian itu bertahan sampai 3 minggu, masselleng malebbiku engkae hadir. Maka tingkat puncak tanda kecintaan seseorang kepada Rasulullah ketika ia sudah mampu menemui Rasulullah meskipun itu di dalam mimpinya, masselleng malebbiku engkae hadir. Mammuare pada nabarakati di Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappoji anrengnge pole ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangka tu Nabitta talle ri seseta. Entah itu di dalam tidurta, masselleng malebbiku engkae hadir. Nasabari weddingngi napakkasse. Weddingngi napakkasse Puang Allah Ta'ala pappeneddinta. Naurai uddanitta lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، وارحم أمة سيدنا محمد، واستر أمة سيدنا محمد، واجبر أمة سيدنا محمد. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, wahai Rasulullah junjungan kami, salam rindu dan salam cinta atasmu ya Rasulullah. Saksikanlah ya Allah bahwa di tempat ini ada di antara hamba-hamba-Mu yang menengadahkan tangan ya Allah, di mana hatinya terpaut cinta dan rindu kepada Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, obatilah rasa cinta dan rasa kerinduan kami kepada Muhammad ya Allah. Meskipun Engkau hadirkan ia sekali saja di dalam mimpi kami, ya Allah, cukuplah bagi kami menjadi pengobat bagi rindu dan rasa cinta kami kepadanya, ya Allah. Ya Allah, ampunilah segenap umat Muhammad, ya Allah. Berikanlah petunjuk kepada segenap umat Muhammad, ya Allah. Anugerahkanlah kasih sayang kepada segenap umat Muhammad, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. من الله المستعان وعليه التكلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin dan hadirat yang kami hormati, Jika kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wujudkanlah cinta itu dengan salawat. Semoga pertemuan ini menjadi bukti kasih kepada Nabi dan teman iman yang menenteramkan. Baik, Bapak dan Ibu, acara selanjutnya kami aturkan istirahat. Dengan berakhirnya acara istirahat sebentar, maka selesai pula rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.